see oli inimestel nagu lihtsalt eetiliselt teada või oli ka mingi niisugune looduskaitse? See oli looduskaitse, toda ei tohtinud teha. Aga siis sai trahvi, kui panid või mis siis tehti? Noh, võibolla noh, kui ol sul võibolla väga vähe nüüd linu ja oli mõnigi sõne väikene oja käärukane, noh, vanti küll ikka. Aga enam vähem meil oli siin sama naabritalu noil sõne kinni kasuv järv ja seal oli sõnse augu niimoodu, lahtise augu. Ja seal ei ole kallu ja näiteks meil seal tii veerem, seal sinna, kus tuli lumpu, sinna pandsemi kalina. Nii, et seal niiku tiis. Kõigi mulle, mis kast see niuke on? Kas see on reisikast või nad tal ei ole ei sangu, ei käepidest? Jaa, see ei ole reisikast. Mu meeles on see ikka, et see on mõni pesukast või olla ta jällegi. Kus oli mänegi dokumentide kast, kõik pidi olema ju korralikult pantud. Siin on ju isegi võtti ja lukk ees ja see on ikka kindel, et siia kasti sisse panti, aga siis võtti oli igatahes perenaise või perenamehe käes ja siia iga üks juurde saa. Ja tõne asi meil ju vanastel talun palju latsi, kui midagi, kes tohe ju jätta, kes noid ju sa karata, ütte sa said see katte sa lastel talun. Ärna kasvi ja siis pidi sellepärast nagu kindel kast ka olema kõige kraami ja võibolla tõesti jahkas pesu või dokumendi või kõik, milles sa siin majapidamises siis seda tarvitad. Vanasti tehti ju mööblid kodus ise, oskad sa selle kohta midagi huvitavalt nõelda? Ma mõistan ikka. Minu isa kah oli töömies, oli mööblitegija. Aga mis su isa nimi on? Jaan Sarapuu. Ja mis aastal ta sündis? Sündis Leniniga ühel aastal. 1800 midagi. Nii palju sellest. Noh, ja siis räägi palun. Mis su isa tegi, mis mööblit ja noh, tähendab selles mõttes... Kui mööblist rääkida, siis ta tegi kõik kapid ja kummutid ja niisugused peenikestööd, ütle pildiraamit ja peegliraamit ja noh, kõik niisugused peenikesed asjad. Ja siis, kui jälle suurempad hakka rääkida, mis isa tegi, siis ta tegi vankrid ja rege ja lastele väikesed kelgud ja suusad ja kõik. Aga see vankri tegemine oli ka suur töö, seal pidi ju seppatüüd ka olema, mu isal muidugi ei ole, aga ta vennal oli viitena seppikoda ja siis kui midagi raudas ja vaja, siis mindi sinna. Aga need vankri rummud ja need on siis treitud välja, aga need siis ei ole, et võtad ütte puu pakku ja pesad sinna need kodarad sisse ja ongi kõik. Ei, see nii lihtne ei olnud. See oli ka kõik korralikult treitud, need rummud ja need kodarad olid korralikult hõveldatud ja see oli ikka suur töö, aga niimoodi neid tehti ja panti siis kokku. No siis oli ka niimoodi, et ta oli ka maja ehitaja. Siin ümber ringi on ta mitu maja siin üles löönud. Ja siis oli tal veel abilisi, see Muruma Kusti oli tal vahepeal abil. Ta oli siis noor mees, muidugi tu Kusti viil, aga minu isa oli muidugi vanem mees, ta oli siis tööde juhataja seal. Ja siis oligi see vallamaja, mis praegu on siin, sama see side ja see ruu. Siis oligi niimoodi, et mina isa juhatas tööd ja läks siis teiste paikadal mitmas kohas seda tööd. Pidi olema see värmine. No tead küll, selle pintsliga värviti. Tead tada tööd. No jah, aga kui see värv on niisuguna üteldas nagu selle koorest, noh, piimakoorest, noh, röösakoore moodi pidi olema. Aga kui ta oli paksem ja mõtlen, et tüümehed pandi siis see aeg sinna, mina värnitsad, mis on juure pandud, et siis sai keerdemal ära värvi, tööde juhataja tule kohale, aga kusti nii palju saad värvi. Ja siis oligi suur pahandus, et näed, ta tundis ikka ära, ta oli ka töötundija ja et see värv on ära raisatud. Ta tegi nii palju, noh, nõrgas või vedelas ütleme niimoodi.
ja siis oli kerge meestel värvi küll, aga ta töös näit enam niimoodi värvi. Ja siis oligi nii muudud, nii ta siis ehitas ja nii ta siis tegi. Ja nii palju siis sellest. Aga vokke ka tegi vä? See minu isa ei teinud vokke, aga see oli üle piiri või selle üle oja naabrimees. See oli Kallas Viidrik. Mm-hmm. Ja too oli väga korralik vokkimeistri. See oli hinnatud vokkitöö ja kus juba selle käest vokki said, siis oli ta ikka korralik vokk. Kõik ära puleeritud, tead, mis tähendab puleeritud, lakitud ja... Ja siis ta pidas ikka vasta ja seal oli ka seda treimist ja kõik noot olid ju treitud, näed, siin on see vokk siis olemas, näed. Aga seda ei ole puleeritud ei midagi, see on lihtsalt valge vokk olnud või kunagi olnud ülelt tema. Kas vokid puleeriti ka linaseemne või liiga või? Võib-olla jah, kui millegagi muuga tõmmata ei ole see, siis võib või sellegagi üle tõmmata. Ta ei võtnud seda musta ja tolmu niimoodi küll. Mm-hmm. Ta oli nagu siledam siis ja siis oli sellest võttes parem. Kas sa sellest midagi tead, nad teil oli seal too palvemaja ja... Jah, siin on näed väga palju puudust. Mm-hmm. Siin on ainult mõni passikene on jäänud, aga see oli ju muidugi kõik neid täis. Ja siis see oli siin, kui tähendas see kitarre. Kitarrega mängsime ees ja see on mandoliine, see teine pill, ne kaks pilli. Ja, aga sellega siis see sama siidra, Edgari õdedu meeta, too oli alati see tuurkannel kutsuti meelda. Tuurkannel, sellega siis löödi neid uuri A või C või G või need olid siis tuuri. Ja see, aga see jah on siis see